paia i Falefa o Tony ma le Gafa. Afio le Fiame ma Tamaitai. Tapuai paia ia te oe, Alo Kamalelagi. Tuapu. Alofa lau fetalaiga Puni, faapea foi lau poufaga. Saofaiga le Ulumoega. Soifua. Manuia ma le lagi mama i tua o le tatou aiga. Afio maia ma tala maia au. Maualuga le Ekalesia. Fai atu lea o se matou faamatalaga, ma i ai foi le matou talitonuga, ia le tau faioio se matou avanoa. Tiute lava ia ma faiva o le Ekalesia, ia faamafanafana ma faalototele i le fanau a le Atua e pei o i ai tulaga o aso faapenei. Ma i ai le manatu, ia, se taimi toe avatu se matou faamatalaga, ia o le a papaaveloa le matou galuega e tusa ai o le susu mai i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Lelei faagasolo le tatou polokalame e tusa ai ma le tatou fuafuaga o le afiafi nei. Ou te fia faia lava se talo e talo e valaaulia ai le Agaga o le Atua e fesoasoani mai i le tatou tapuaiga ma le tatou sauniga ina ia faatomuina i tatou e Lona Agaga, maua e i tatou le toafilemu a o tatou sauni e tapuai ia te Ia. Iehovah auē lo matou Atua Silisili Ese, o Oe lava o le Atua faamafanafana, o Oe o le Atua faalototele, o Oe o le Atua e matou te mapu i ai pe a oo mai fita ma faigata o le soifuaga, pe a alofia lo matou ola i le loto faavavau. A ua na o Oe lava le Atua e matou te maua ai le mapu savasava. Matou te valaaulia lou Agaga Paia le Atua e faamolemole, faatumuina i matou, faamafanafanaina i matou, aemaise lava lau auauna ia Lavea, le nofo a alo aemaise aiga na lua. Ia o matou maua faatasi au faamanuiaga e tofusiaina ai i matou, a o matou faia lenei tapuaiga le Alii e faamolemole. Fesoasoani mai le Atua e faamolemole i ituaso ma itutaimi e le taugalemu ai la matou folau, ae matou te lagonaina ua faatasi mai lau Afioga. Ona latou fiafia ai lea, ia outou faaneenee atu iā Ieova faatasi ma au, ma ia tatou vivii faatasi i lona suafa. O le a tatou lagiina faatasi viiga muamua, le 2 ma le 3, ona tapenaina lea e le susuga i le toeaina ia Malalatea le tatou tatalo. Sa. taimi matou te faanoanoa ai ma o matou mafatia. O taimi matou te atuatu vale ai ma leai so matou faamoemoe, o lo o tulai mai lau afio mo i matou. O lo o e faafofogaina o matou leo. O le ala lea le Atua o le matou fesili, pe e te tausia ea i matou i ituaso ma itu taimi faapenei? Ioe le Atua, o lo o e tausi ma e safaia ma e laveai i lo latou soifua ma i matou i taimi e le taugalemu ai le matou savaliga. Talitonu atoatoa lo matou loto ma o matou faamoemoe, o lo o e safaia foi le susuga i le tiakono ia Lavea, le nofo a alo aemaise o aiga na lua, i aao mafanafana o lalo. Matou tatalo le Atua, faafetai tele i au folafolaga o lo o e fofola ma e ta'u mo i matou, e matou te maua ai lo matou mautinoaga i taimi faapenei ma taimi matou te fesiligia ai lau afio. Matou faafetai le Atua i le folafolaga ua uma ona e fofola ma e ta'u ia te i matou, o le oti, o le maliu ua na o se moe, e matou te malōlō ai ma o matou faatalitali o matou tuugamau i lea taeao faaau, pe a oo ona e afio mai, matou te toe mafuta ai ma e pele i o matou. Matou tatalo faapitoa ia te oe Tama, aua lava ne i tuuaunoaina i lou Agaga Paia lau auauna ma le nofo a alo aemaise o le aiga. Sapaia e ou aao alofa, taitoalua e lou Agaga Paia, ma ia faamanatu pea ia te i latou e te manatu mai ia te i latou, ma pei ona e folafola, amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. La matou ifoga i le afiafi nei le Atua, ua na o i matou lava o ni tagata vaivai ma le faatauvaa. Matou faamolemole i lou Agaga Paia, fesoasoani mo i matou, ina ia mafai ona o matou fefaamafanafana ai, o matou vaaia fofoga alofa o lau afio, a o matou i ai i le mea nei. Tuuina atu lau auauna, o le a ala mai ai lou finagalo mo i matou i lenei afiafi, le Atua ua o se tagata faatauvaa. Faatumu e lou Agaga Paia, faamanatu i lana tapenaga, ina ia mafai ona o matou logonaina lou fetalai mo i matou, matou te faatalitali ai ma le mautinoa i lea taeao pe a e afio. Faamanuia mo i matou i le afiafi nei Tama faamolemole. Faafetai tele lava i lou faafofoga i o matou leo, ua matou valaau ai i le suafa pele o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amen. Faafetai tele le susuga i le toeaina mo le tatou talosaga e momoli atu ai i luma o le Atua le tatou tapuaiga i lenei afiafi. Ia aemaise foi e faamaise ai ma faamafanafanaina ai lo tatou aiga faanoanoa e pei ona tatou i ai i ituaso faigata e pei ona tatou i ai i lenei afiafi. Ou te fia faitauina ia ni nai vaega e fia faaaogaina mo se feau faasoa filifilia mo lo tatou aiga faanoanoa. Mai le tusi a le perofeta o Ieremia o lona mataupu e 17. Ou te fia faitauina le fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 8 e faaaogaina mo le tatou faasoa i lenei afiafi. Amuia le tagata o le faatuatua iā Ieova, o le ua fai Ieova mona faatuatuaga. Auā o ia e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o le vai, ua sosolo atu ona la i tafatafa, ua sosolo atu ona a'a i tafatafa ane o le vaitafe. Na te le iloa foi pe a oo mai le vevela, ae lau olaola ona lau, e le atuatuvale lava i le tausaga o le lamala, e fua mai pea lava ona fua. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei afiafi. Te manatu e avea lenei avanoa taua e faatalofa atu ai i le paia ma le maualuga o lo tatou aiga nei. Aemaise lava i lau susuga i le tiakono, Susuga Lavea Iopu, aemaise foi o le nofo a alo, paia o aiga na lua, susuga i faafeagaiga. E le oo se faamatalaga a le auauna i outou itu tetele ma outou paia, outou itu taulagi. Manatu o se taimi ona faasoa atu lea e tusa ma taimi o mulimuliaga. Ae matou te fiafia e faatalofa i le agaga fiafia i lenei afiafi, faafetai ia i le taliaina o le Ekalesia. Ua ala ai le tatou mafutaga pei ona tatou i ai. E ui lava ua tatou mafuta ona o le ualo ma le loimata maligi, peitai ua uma ona tatou iloa ma o tatou talitonu, o tua atu o le oti, e i ai le faamoemoe mausali pe a oo i le aso e afio mai ai lo tatou Ou te faia se tatalo ona o tatou feagai lea ma le faasoaina o le finagalo o le Atua. Le Alii e faamolemole, ou te manaomia le Agaga Paia o lau afio e faatumuina ai lau auauna faatauvaa ma le vaivai. Ia fesoasoani mai lau afio le Alii e, lauga atu oe Tama ae tuu i lalo le tagata faatauvaa, auala mai lou finagalo i lau auauna. Ia tatala foi le faafofoga a nai o matou aiga na lua aemaise foi o lau Ekalesia. Ia avea le feau ua e faasoaina mo i matou i lenei afiafi, e faamafanafanaina ai o latou loto faavauvau, ae faamalosia ai pea i matou i la matou faiga malaga o fai nei. Ia matou maua ai pea le mafutaga sili ma la Faamanuia mai oe faamolemole Tama. A faauli mai mauga ma pogisa tafailagi, a emo foi le uila ma to le timu, ona taumatemate lea o lagona o le tagata faimalaga. E pe afatia ea le faiga? E pe afano ea i ala le faigamalaga? E pe afatia ea? Pe afano ea i peau ma galu fatiauma o le vasa, lota sa ma goto ifo i le alititai le faigamalaga a le tagata. A leitioa le gagana e masani ai le atunuu pe a oo ina tapena se faatamasoaliiga, ona faapea lea o le autaliuta ma le aufaitofa a le atunuu, ia lava tapena, ia mafa totoga, aua e le iloa lava taga e fai ma sa. A i foi le manu o le vateatea ma gasolosolo ao o le lagi, ma lagona siuleo o le uio ma le tagifano, ona tuusilisili lea o le tagata faatuatua itiiti ma le lē mautonu ina ua afatia le folauga. A pe ua le manatu mai ea, pe ua le alofa mai ea le Atua, e au nei a fano, ae po o fea ea le Atua? E leitioa le gagana e masani ai le atunuu pe a taumavae, ona faapea lea o faamatalaga a toeaiina, aua ne i afe, aua ne i fiti se maa pe afe se Atua o le ala i le faigamalaga. O le afiafi lenei ua o tatou mafuta aisea ua matagi togaina le folauga. Ua afe mai le faanoanoa i lo tatou aiga. Ua lagona le leo i Rama. Ua o tatou lagona faatasi i lenei afiafi le tiga ma le matuitui o le tui o le oti. ua oo mai le faavauvau i lo tatou aiga. Ae ou te manatu, lau susuga i le tiakono Lavea aemaise o le nofo i alo, paia o aiga na lua aemaise foi o le tatou Ekalesia. Ou te fia faatepa ia le tatou mafutaga i le afiafi lenei e i ai uiga taua ma uiga matagofie ma le manaia e te maua i taimi faapenei, o taimi e lagona ai e i tatou le faanoanoa, o taimi e oo mai ai ia te i tatou le tiga ma le mafatia ona o le tui o le oti. Mataio e 5 o lona fuaiupu e 4 o le tala malamalama o le lauga faaamuia a Iesu i luga o le mauga. Fai mai le faamatalaga a Iesu, Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Lo tatou aiga faanoanoa. E ui lava ua oo mai le malaga a le maliu ma le oti, ma afea ai le faigamalaga a le tinā ia Leota, ae fai mai le faamatalaga a Iesu, Amuia outou, amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. E le faamafanafana, e le maua lo tatou faamafanafanaga ma le oo mai o le pai mai o le filemu e ala i se upu e tuuina atu, e ala i le galuega a le Ekalesia, e leai, ae maua le galuega o le faamafanafanaga i le oo mai o aao o Iesu ma pai mai ia te i tatou, aemaise lava le auauna a le Atua e nofo i alo ma aiga. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Faaaliga e fitu, a failauga e fitu o lona fuaiupu e lua, fai mai le faamatalaga a le poto o Solomona, e sili le alu i le fale o i ai le faanoanoa i lo le alu i le fale o i ai le tausamiga. Sa tatau ona faapea le faamatalaga a le poto o Solomona, e sili le alu i le fale e fai ai le tausamiga, aua o le fale o lo o i ai le fiafia, e maua ai le maona, e maua ai le ai, e maua ai le meainu, e maua ai le fiafia. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi o Failauga, e sili lava le alu i le fale o i ai le faanoanoa. O le fesili e i se a? Tali le Salamo e 34, a o lona fuaiupu e 18. Fai mai le faamatalaga a le auauna a le Atua o Tavita, Ua latalata mai Ieova i e ua loto momoli. Ua latalata mai Ieova i e ua loto momomo. Ua faaola foi i e ua loto nutiloa. E ui lava i le tele o taimi ma tele o aso le soifuaga le tatou faigamalaga e tatou te mamao ai ma le Atua, e tatou te o ese ai ma le Atua, e tatou te, e tatou te faa, faasagatau ai i le Atua, tatou te solasola ese ai ma le Atua. Ae fai mai le faamatalaga a, a le fai Salamo i le afiafi lenei, ua latalata mai le Atua. A se Atua ina alofa, se Atua ina afaitama, se Tama ina amanatu mai. E ui i lo tatou, i lo tatou faatalale i le tatou mafutaga ma le Atua, ae a oo loa i taimi tatou te maua ai tatou le loto momomo ma le loto nuti momoia, fai mai le faamatalaga a Tavita, e latalata mai le Atua ia te tatou. O tatou aiga faanoanoa i lenei afiafi, taimi ua lagona e tatou le le mautonu, o taimi ua tatou lagona ai le faanoanoa, ua tatou tuufesili ai po o fea le Atua, a lea fai mai le faamatalaga a le fai Salamo, e latalata mai le Atua ia te tatou. Tatou te le o e tausue po o fea o i ai le Atua. E i ai taimi e i ai tagata o le lalolagi, a oo ina le mautonu o latou mafaufau, pe a oo ina lofia la latou faigamalaga, ona saili loa lea i mea faafiafia o le olaga. Saili ai le fiafia, ae fai mai le faamatalaga a le fai Salamo, ua latalata mai le Atua. Tatou te o i le Atua e maua ai lo tatou malosi. na te faamafanafanaina i tatou. Le fuaiupu e 19, fai mai e tele lava mea leaga e oo i le ua amiotonu, ae laveaina o ia e Ieova i ia mea uma. O le oo mai o le oti e oo mai ai o tatou mafaufau, ua tuulafoaiina i tatou e le Atua ma o se mea ua le lelei i le tatou savaliga pe a tatou faatusa o i tatou o le fanau a le Atua. Peitai o le faamalosi ma le faamanatu o le feau o le talalelei, o le ala lea o le latalata mai o le Atua. Aisea? E laveai na te faamafanafanaina i tatou. Peitai, e i ai le lapataiga o lo o aumai. Pe a oo ina maua i tatou i faanoanoaga, pe a oo ina lofia i tatou i faafitauli, e ui lava i tatou te faanoanoa, a o lo o aumai la i i ma le lapataiga mai le tusi a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia i Tesalonia. Tesalonia muamua o lona fuaiupu e 13. Fai mai le faamatalaga a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia, Ou te loto ina ia outou iloa le ausoe i le mataupu i e o momoe, ina ne i outou faanoanoa. Ou te faapea atu i lo tatou aiga i lenei afiafi, ou te faasoa ma ou faamanatu atu, e pei ona faamalosi le Aposetolo i le Ekalesia i Tesalonia, a o se faamalosiga foi ma lo tatou aiga, aemaise foi o le tatou Ekalesia, ina ne i outou faanoanoa e pei o isi ua leai so latou faamoemoe. A faanoanoa le lalolagi, tagata latou te le iloa le Atua, leaga foi e i ai lo latou manatu o le ola ma le soifuaga o le tagata e gata i le tuugamau. E leai sa latou vaai o tua atu o le tuugamau pe a oo i le aso e afio mai ai Iesu. O lo o i ai le mautinoaga faatasi o le au kerisiano e tatou te toe vaai ai e ua momoe pe le ma mamae le tatou mafutaga. Fai mai lea o le faamatalaga a le Aposetolo, ina ne i outou faanoanoa pei o isi ua leai so latou faamoemoe. E le o fai mai le Aposetolo aua ne i o tatou faanoanoa. Ae fai mai le faamatalaga a le Aposetolo, ina ne i o tatou faanoanoa pei o le faanoanoa a tagata o le lalolagi e leai so latou faamoemoe. Fuaiupu e 14 fai mai, Auā afai tatou te talitonu ua maliu Iesu, ua toe tu mai e faapea foi ona aumai e le Atua faatasi ma ia e o Ou te malamalama lelei lava i le tina ia Leafa. A o matou mafuta, ia le Ekalesia foi ma le auauna a le Atua, e vaaia i uiga faaalia o le tina ia Leafa, o lo o i ai fua o le agaga, o le filemu, o le onosai, o le tagata e le gaoia, o fua ia o le agaga e mafai ona maitauina i le auauna a le Atua. O le ala lea faamanatu mai ai le Aposetolo Paulo ia le Ekalesia i Tesalonia, ina ne i o tatou faanoanoa e pei o e ua leai so faamoemoe. Ou te mautinoa ou te le faia le faamasinoga o lea fa o le faletua ia le ae ou te mautinoa ma ou talitonu, a oo i le aso e afio mai ai Iesu, tatou te vaaia le faletua ia le A o le luiga mo i tatou aua e le toe aoga ia Leota ia le faasoa i lenei afiafi. A o le luiga mo i tatou le au faatuatua o lo o soifua ma ola pea, faamata o i ai so tatou faamoemoe. Faamata o faanaunau lou faamoemoe e te fia vaai i e o pele ma mamae i le aso e afio mai ai Iesu. talia se faasoa i lenei afiafi. Le tusi lea sa faitauina. Ieremia e 7, a 17 o lona fuaiupu e 7. Fai mai le faamatalaga a le perofeta, Amuia le tagata o le faatuatua iā Ieova, o le ua fai Ieova mo le faatuatua. A tatou faalogo loa i le upu lea amuia, e kiliki ana oo ifo i o tatou mafaufau, o tua atu o le amuia pe a faapea mai se tagata amuia, e foliga mai o se mea manaia o le a tupu, o se mea matagofie o le a tupu. E pei o le faaamuia a Iesu i lana lauga i luga o le mauga. Faapea foi le faamatalaga lea ua aumai e le perofeta o Ieremia. Amuia le tagata o le faatuatua iā Ieova, o le ua fai Ieova mona faatuatuaga. Fuaiupu e 8 fai mai le faamatalaga a le perofeta, Auā o ia e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o le vai, ua sosolo atu ona aa i tafatafa o le vaitafe. E te maitauina i le laau e tupu ane pe toto i tafatafa ane o auai, o auvaitafe. E tupu olaola, e tupu mafala, e fua mai. E tusa lava pe oo i le tausaga o le lamala, e tusa lava pe tatou te vaaia ua le timu, ae tupu olaola lava le laau e toto i tafatafa ane o le vaitafe. Faatusa ai e le perofeta le tagata o le Atua e faatuatua i le Atua, e taulai ma taula lona soifuaga i le Atua, fai mai e tusa lava pe oo mai le lamala, ae le popole lava le tagata e faatuatua i le Atua. Amen. E le atuatuvale le tagata e faatuatua i le Atua. A o se faamalosi lea i lo tatou aiga. A o se timaiga mai le Afioga a le Atua. E pei ia ona faasoa atu, e le maua se mafanafanaga o lau susuga a Lavea ma le nofo a alo ma paia i aiga na lua. E le maua se faamafanafanaga i se upu. Ae maua le faamafanafanaga mai le Afioga a le Atua, ina ua tatou faatuatua i le Atua, ina ua fai le Atua mo tatou faalagolagomau. Ua lofia i tatou i faafitauli. Ua afe mai le faanoanoa i si o tatou aiga nei. Ua maua e i tatou le loto faavauvau. E le gata o le paia i aiga na lua, tama ia Lavea ma le nofo a alo, susuga i faafeagaiga, susuga foi i le aoao o tatou mafuta, lo tatou aiga nei, ae faapea foi le Ekalesia. Ae fai mai le faamatalaga a le perofeta o Ieremia, e faatusa i ai le faatuatua ma le tagata e pei o le laau e toto i tafatafa ane o vaitafe. Pe a oo mai faafitauli, pe a oo mai faanoanoaga, pe a afe mai le valaau o le Atua i lo tatou aiga, ae a mau lo tatou faatuatua, avea le Atua mo tatou faalagolagomau, ona maua lea i tatou o le faamafanafanaga sili i tuaso ma taimi e oo mai ai le faanoanoa. Faamafanafanaina lo tatou aiga nei, lau susuga i le tiakono, le nofo i alo, paia i aiga na lua, ia manuia tele lenei afiafi. Amen. O le a tulou mai lou ao, o le a ou faauiina lenei sauniga i le tatalo. Faafetai tele lava le Atua, lea ua latou faafofoga ma o matou faalogo i le tele ma le anoanoai o au Afioga Paia, o au folafolaga ma lou alofa ia te i matou. E te le tuuaunoaina i matou i ituaso faapenei. Faafetai le Atua e te alofa ia te i matou. Pei lava foi ona e faailoa i lau auauna o Ieremia e 31 i lona fuaiupu e 13. E te liua lo latou faanoanoa i le fiafia. E te faamatala loto foi ia te i latou, ma e faafiafia i e ua loto tiga. Le Atua lo matou Tama, ua na o i matou lava o ni tagata vaivai ma ni faatupa. E le tuuaunoaina i matou e le Alii o lenei lalolagi. Taumafai lava e faanoanoa ma faafaanoanoa i matou, ma aumaia le lagona e le o le leai o se faamoemoe i o matou tagata. Matou tatalo faapitoa ia te oe Tama, tuuina atu le uso a auauna ia Lavea ma le nofo a alo i ou aao. Sapaia i latou e o aao alofa. Sufi i lo latou tiga, faatumu i lo latou faanoanoa i le fiafia, ma aua lava ne i faagaloina ia te i latou ua uma ona e folafola mai. E te toe afio mai i lena taeao fou, matou te feiloai ai ma le ota ma i latou uma o e amiotonu o lo o momoe i o latou tua. Ae o se faamanatu foi lea a le Atua mo i matou o e o ola pea i le soifuaga lenei, tau ina ia o matou tapena. O matou tapenapena i le soifuaga lenei matou te i ai, ina ia o matou i ai i le lagi ma le ola e faavavau, e ao ona e afio mai. Mafutaina i matou e lou Agaga Paia i lenei ituaso le Atua, afio mai lou Agaga Paia e taitoalua ma lau auauna o le nofo a alo aemaise o aiga na lua, i o matou maua lou filemu, a o matou i ai i ituaso le taugalia matou savalia. Faamagalo o matou sese, matou tatalo Tama, se mataua o le toto pele o lou Alo Iesu Keriso, sausauina ai i matou. Ae alofa matalia le matou ifoga i le afiafi nei, ua matou valaau i ia mea uma e ala atu i lou suafa pele Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Paia o le lagi ma le puua o le Malo, e muamua foi ona ou faapoipoi faalaau tuvagu, aua le afio o le Faifaalii faapea le mamalu i le Maota Gamuoli, le Maota o le Ulualo ma le Loi Fofoga Pau. Tulouna ia la le lagi ma le lagi ma le lagi, tulou. Tulou ga le gasolosolo o ao ma le taape o papa. Tulou ga le mafuli o le la ma le gasekoko o le malama. Tulou ga le tō o le timu ma le tafea o le tauofi, tulou. Auā ua tuua le Malo e le Afioga ia Leota. Ua lagi ai le afioaga e afifio ai le Falefa o Usoalii ma le Gafa o Taitele. A o le lagi lava lea aua le afio o Fiame. O le tuua lava lea o le Malo i le afifio o Maopu o Tuiaana ma Alo o Tamalelagi. Le mamalu i le nofo ituaiga ma le tala o le fale, a o le usuia lava lea o le fono aua oe le Ulumoega. Ua ʻī le manu ma ua logo i le vateatea. Fai mai ua tō le timu, ua pogisa le nuu. O le afioaga e afifio ai Alalamalae, auā ua tuua le Malo e le Afioga ia Valasi ma Tuitoga Makoe. Ua lagi ai le afioaga, ua lagi ai maota i Mutiatele ma Paepae o Mailei, faapea foi le maota i Lotopue na tatanu ai laau na fasia ai Toga. O le lagi lava lea aua le afio o Laupola o le Saofetalai ma le Toalima o ou alo. A o le tuua lava lea o le Malo aua le afio o lou Saoka o le Valasi. O le tuua lava lea o le Malo aua le afio o Tuitoga Makoe o le Faauluuluga le Aiga Sa Levalasi. A o le lagi lava lea aua le afio o Fagosoia o le alo o le Tuiatua. Le mamalu i le alii o le fono, a o le usuia lava lea o le fono ia Siu ma le Afolau. Faatulou foi i le lagia o Vailoa ma Fanuaea, aua le afifio a Alalamalae ma Alosina. Aua ua tuua le Malo e le Afioga ia Sulufaleese, po o le Afioga ia Faaviivii ia Puavili. O le lagi lava lea i le afio o Sasaumalau o le Saofetalai ma le Toalima o ou alo, a o le tuua lava lea o le Malo, aua le afio o Palelei o le alo o alii. O le lagi lava lea i le susu, aua le susu o Sulufaleese na falelima i ai lo outou usoalii. A o le tuua lava lea o le Malo aua oe Saleleaalii ma le mamalu ia Saleaaumua. Tulou, tulou, tulouna lava. O le paia la i le lagi ma le tuua o le Malo, ua le o se tofa i aiga po o paolo magafa. O le finagalo o le Atua o le mua e le fuatia, o le ta e le agaia. Ua tulolo laau mafala o le vaomatua ma ua fulisia laau mata. E faapena le aso ma le taeao galiugalua, ma o le ala lea o le susu mai o taitai o le Ekalesia ma le mamalu i le Ekalesia ona o le valaau a le Atua. Kau o se vai malu e molia i finagalo ma loto ua nuti momoia ona o lana valaau paia, auā o lana amiga e toai faai'a o le po. Ua sese'e ai tamatoa ma tamatane ae amia tama faapelepele. Peitai ua faamautuina i tatou i le faamoemoe i lo tatou Keriso manumalo, ina ua tatanu faatasi o ia ma i tatou i le papatisoga ma lona maliu. Ua matou omai e tausoa le faavauvauga, auā ua ufikia le aiga alii i le ao pogisa o faanoanoaga, ma ua pisia ai le tamā ma le nofo a alo i iuofe o lona finagalo. O le a taula ina sugui tonu lou vaa i le ofaga o Malo, auā o lele ua ala le atu nai mauga ma faaifoage i le toaiga o Manuu. O le susu mai o taitai o le Ekalesia ma le paia i le Ekalesia, e momoli atu le faamaisega ma le faamafagafagaga e ala i viiga ma ana afioga folafola, ina ia upu ai le loimata maligi ma le loto faavauvau ona o le amiga paia i le aiga alii. O le susu o le ieligo la ma le ielaise e taʻaui ai le sa o le afioga i le faletua ma le laulaau a tiga e faamanatuina ai le tala i mea manogi i le tuugamau ma le toe tumanumalo o le Alii. O le a outou silasila i ai i le malumalu i le taimi o le afiafi faaleaiga. Ae ona ou faapea lea, o le meaalofa faatauvaa lenei na susu mai ai taitai o le Ekalesia, ae afifio mai ai le paia i aiga ma tapaau, aua le tuua o le Malo i le afioga ia Leota. E $5,000 le fesoasoani ma le meaalofa a le Ekalesia. O le a le faamafaufauloaina sa matou faamatalaga, tau ina ia tafimala le faigamalaga a le afioga ia Leota, aua le afifio o mautu o Tuiaana ma Alo o Tamalelagi. Ia tafimala i le afifio o Alaala Malae ma le alo o le Tuiatua, faapea foi Alaala Malae ma alo o Sina. Ia mamao ni Fogausu ma ni lafo ia o ni fue, aua le mamalu ia Leumuaega ma Saleaaumua, faapea foi Siu ma le Afolau. Afolau. O le matou faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo, ia manuteleina lenei afiafi ma le faaaloalo.